Mata upu se fulutolu, o le tala ia Ioasasa ma Ioasa o tupu o Israelu, o le oti o Elisaia. O le lua fulu ma le tolu o tausanga o Ioasa le atali o Asaia le tupu o Yuta, na whaia i matupu Ioasasa le atali o Ieu ia Israelu i Samaria, i tausanga e se fulu ma le fitu. Na ia whaia le ami o le anga i lumo Iova, o muli fo i anga sala Europoa mo le antali o ne pata. O le na whatupu le anga sala ia Israelu. Mo ia le tea ese e lapa. O na tupu ai leo le toa sao Iova ia Israelu. O na tuina antu ila anto i le limo Asaeli le tupu Suria. Ma le limo o peni atale atali o Asaeli i aso uma. Wa ayo i atu i o asasa ia Iova. O whaafafonga mai fo Iova ia te ia. Awawa na sila fiele sa wa ino Israelu ina ua sa wa mai le tupo Suria ia te i latou. Ona fo ai mai leo Iova o le whaolatanga ia Israelu. Na latou sao i limo Suria. Ona no fo ai leo le whanaunga Israelu i o latou fale ie. Whaapei o ana mua. Ai peitai, wa latou le tea ese i anga sala le ainga o Yeropoamu. O le na whaatupu le anga sala ia Israelu. Wa latou sa vavali pe iai, na tu mau pe fo i le tupu o Asaiwa i Samaria. Wana le whaatotoe fo inisio le nu umo yo asasa. Wana o etie i solo fanua, e to o lima nga fulu, ma kariota se fulu, ma au e sa vavali se fulu afe. A wana wha uma le tupo Suria ia te i latou. Na ia whaifo i latou ia whaapeo le efu ina ua solia. O toi o mea na whaia i o asasa, ma mea uma na whaia ia, a toa molo na fita, e le i tusia e i le tusi o talaino fua i ngā tupo Israelu. O ta oto fo i o asasa whaatasi mo na tamaa, o latou tanu ia te ia i Samaria. O na solo ai ane aileo i oasa lo nā tali i e whai matupu. O le tolunga fulu ma le fitu o tausanga o Ioasa le tupo Yuta. Na whai ai matupu Ioasa le atali o Ioasasa. Ia Israelu i Samaria. I tausanga e se fulu ma le onu. Na whai a fo ia le ami o le anga i lumo Iova. Wa le tea ese o ia i anga sala uma Yeropoamo le atali o ne pata. O le na whaatupu le anga sala ia Israel. Aua sa vali ia i o ia. O toi o mea na whaia Ioasa. A toma mea uma na whaia ia. Malona fita. Na ia tau ai ma amasia le tupo Yuta. E le tusia e le tusi o talai no fua i ngā tupo Israelu. Wata oto fo Ioasa whaatasi mo na tama. Ona no fua i leo Yeropoamo i lona no fua ali. Watanu mia fo Ioasa i Samaria. Whaatasi matupo Israelu. Ua maua Elisaia ele maina o tiai o ia. O nā rui fo ileo Ioasa le tupo Israelu ia te ia. Matangi i lunga o na mata. O whape mai. Lo utamae. Le kariota o Israelu mana au eti e solo fanua. No whai atua i leo Elisaia ia te ia. Tango ia i lea ufana mau. O na tango i leo o ia i lea ufana mau. O na whai atua i leo o ia i le tupo Israelu. Ia ulo lima i lea ufana. O na ua i lea i lona lima. O na whae i lea Elisaia o na lima i lima o le tupo. O na whai atua i leo o ia. Tatala ia le wha malama i sasae. O na tatala i lea e ia. O na whai atua i leo Elisaia. Whana atu ia. O na whana atua i lea o ia. O na whai atua i lea o ia. O le uo le ola tanga mai ia Iova. Ma le uo le whaola ina mai Suria. A wae te whasia Suria i Afrika se ia e whaumatia. O na whai atua i lea o ia. Tango ia iu. O na tango i lea o ia. O na whai atua i lea o ia i le tupo Israelu. Sasa ia i le ele. O na sasa i le e ia whaatodu. O na tu ua i lea. O na ita i lea ia te ia o le tangata o lea tua ua whape antu. Ana e sasa whaalima pe whaonu.
Po pēnā e te whasia suria se ia e wha umatia ai. Aole nei, na ole wha atolu e te whasia suria. Woti Eliseia, walato tanu fo i a te ia. Na sau fo i aua mo apile nu le amatanga o le tausanga. Sa lato tanu le tangata, whauta fo i. Walato i loa le au. O na lato ulafo i leo le tangata i le tuunga mau o Eliseia. Wo o ifo le tangata ua papai ivi o Eliseia. O na toe ola i leo ia. Ua tu i lunga o na vai. A ua fasa wasa eli le tupu suria ya Israelu ya so umo yo asasa. A ua alofa Yehova ya te ilato. Wa alofa muti vale mai fo ya te ilato. Wana sila mai fo ya te ilato. Ona ola na feagaiga ma Aperaamu, ma Isaako ma Iakopo. E le'i finagalo fo'i e fa'auma iā te i latou. E le'i la foa'i fo'i iā te i latou ai ona luma i ona pō. Ua oti a Saeli le tupu suria. Ona solo ai ane ai leo peni atalo na atali e fai matupu. Ua toi fao mai fo'i e Yoasa le atali o Yoasasa. Ai le 5 o peni atale atali o Asaeli. O a aina ia fao atu na i le 5 o Yoasasa lo na tama i le taua. Na tulia whaatolu o ia Yoasa. Ua toe maua mai ai e ia a ai o Israelu.